Selamat malam. Selamat betemu baru dalam enggau aku dalam channel aku channel Nuing Beti eh. Nyadi aku ke lemai tu deka bekunsi enggau bala bius aku uhh enggau kitai mayuh ke di luar dia bekunsi nusi siti cherita ti ngasuh uhh Nama nya diri empu rawan tauka takut. Cerita ti kala nyadi uhh ba aku empu nya kira dua taun ti lepas udah deh. Jadi cerita tu baru ditusi aku lalu dikunsi ka aku enggau kita uhh dalam channel aku uhh YouTube ku baka lemai tu uhh ngambi ke iya ne tadi nyadi ke da kena kitai ne tadi uhh belelak ninga ke cerita lebuh kitai ke udah uhh lelak ngereja pengawa baka jam diatu lebih agi tu ne benung maya orang uhh orang ke bumai ne tadi benung musim ngetau deh tauka berengkah deka ngetau. uhh Nyadi cerita tu uhh munyi ku aku tadi nyadi dalam dua taun ke lepas. Nyadi cerita tu nyadi lebuh aku uhh maya nya uhh bemalam ba langkau kebun aku empu uhh di menua kami tunga ke Serian kitu begulai enggau indai aku maya nya uhh kami duai silalu malam dia lebuh ke bisi tai ke dikereja uhh laban dia orang tuai nya kelia ning apai kami.